Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video tutorial de refrigeración. Y gracias a todos por estar con nosotros. En esta ocasión vamos a hacer la identificación en este refrigerador o heladera de tres de los principales, digámoslo así, tubos que vamos a encontrar. Puede cambiar la disposición, eso sí, es muy claro. Pero generalmente va a ser así. Entonces vamos a encontrar un tubo de servicio. Aquí lo podemos ver. Que va a estar con la punta doblada o soldada. Para que el refrigerante pues no se salga. Ahí vamos a conectar los manómetros y vamos a hacer pues diferentes labores. Entonces ahí tendríamos el primero. El número 2 sería el tubo, la salida de alta, que aquí la observamos, que se va a ir para el condensador o la parrilla. Ahí va a salir el refrigerante pues a alta presión. Y la número 3 sería el retorno. Aquí lo podemos observar. Este tubito va a venir del evaporador, de la parte del congelador. Son las tres terminales que comúnmente vamos a encontrar en un compresor de heladera o de refrigerador. El tubo de servicio, el tubo de alta, donde va a salir el refrigerante, y el tubo de retorno que va a venir del evaporador. Encima, en este caso de este compresor, vamos a encontrar una tinita que nos va a ayudar a almacenar el agua. Y en este caso tiene un diseño bien especial que nos ayuda a controlar un poco la temperatura del compresor. Esta es una nevera de la marca Ava, es una nevera pequeña. Bien amigos, gracias por vernos, no olviden suscribirse, recuerden nunca dejemos de aprender y nos vemos en un próximo video.